Bonzour bann ki pou ekout mwa, bann dan lasam later, bann ki atann pou pas ek Misie Tanbi. Mwa, mo konn Tanbi depi 1993. Kan mo ti vinn la, mo ti vinn avek enn kanser fibrom. Me kan mo pas kot Misie Tanbi, Misie Tanbi dir mwa koumsa, be, vwala, mo tifi, ou pou bien kot mwa, ou vinn la. Me toultan mo ti plore, mo ti gagn per, parski dokter dir mwa bizin opere, anlev mo malad, me mo ti per. La mo bonom, so kamarad ti avoy mwa isi. Be kan mo vinn la, Misie Tanbi get mwa premie zour, li pa dir mwa nanye, li fer mo masaz, mo ale. Me deziem fwa kan mo vini, lerla Misie Tanbi dir avek mo bonom ki mo ena enn kanser fibrom, ki mo fibrom pare, e pa gagn traka, li pou bizin fer sa bien. Me seki Misie Tanbi ti dir mwa avek so labous, e mo bien rapel, li dir mwa koumsa, mo andan inn fini net. Parski telman mo ti gagn douler, mo ti pe bwar konprime. Apepre kanmem 15, 20 konprime mo ti pe bwar par zour. Me sa ti fini mo andan. Me kouma ti pe santi, va dire dan mo lagorz, dan lastik brile, kouma sofe. Kan mo ti dir Misie Tanbi, Misie Tanbi dir, nanye pa bon, bizin tir tou, relave, remete. Me mo ti ena konfians touzour ek Misie Tanbi. Misie Tanbi la, li swagn mwa pandan 20 an, mo konn li, li fer mo fibrom ale. Kan li pe swagn fibrom, mo gagn kanser sin. Kan mo gagn kanser sin, dersi li dir mwa pa gagn traka, mo tifi, mo pou la, mo pou get ou. Touletan li get mwa, mo finn ena bel kouraz lor Misie Tanbi. Anfin, mo zanfan inn marye, Misie Tanbi finn aste maryaz kot mwa. Mo tifi inn gagn ti baba. So ti baba, kan li finn gagn groser so latet, dokter bizin dir sereng so latet. Mo mazinn Misie Tanbi, mo amenn mo ti zanfan la. De zour, Misie Tanbi fer masaz. Anfin, par so masaz, sa groser la inn ale. Depi zordi, zanfan la bien, pena nanye. E aster pou mo vinn la, la, mo vinn pou mo bonom so problem. Mo bonom, li finn fer enn mwa tretman, on va dire, li pe touse pandan enn mwa, li fer boukou tretman, li. Li al lopital, li fer piker lavenn, li finn met oxizenn, li finn bwar konprime, me pa inn servi nanye. Me enn zour, li ti toufe lakaz. Mo pa ti kone ki pe gagn, pe gagn vertiz tou nwar. Me mo pans Misie Tanbi, mo telefonn li merkredi, zedi mo amenn Misie Tanbi la, kan mo amenn mo bonom kot Misie Tanbi, li get li, kouma li gete, dir mwa mo tifi bien grav, delo finn mont dan poumon, me so prostat li fini, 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 fini net, pa kone, selman li pou swagn li, li fer so, li dir mwa pa gagn traka, kan ou vinn la, ou dan mo lame, gard konfians. Me touletan mo finn ena konfians ek Misie Tanbi, mo finn gard konfians, e mo ena pasians, mo atann toultan mo tour, mem komie tar mo gagne, mo deza rant lakaz 6 er, me toultan mo kontign vini mem. Misie Tanbi, toultan mo mazine, li bizin dir, li kouma enn gran frer pou mwa, me dan sa moman difisil, kan nou pase dan malad, nou panse, nou dir wi, so deziem pa pou ena ankor, kouma Misie Tanbi. Vwala, mo bonom pou koz enn tigit. Koze, koze malad. Wi. Me ki parey mo pe dir, mersi, bonzour tou bann dimoun. Ki pou ekout mesaz. Mo ti bien malad. Mo ti bien malad. Mo pa ti pe kapav reste lakaz, mo pe toufe. Ali, mo dir, mwa la, mo pe mor aster, mo pe mor. Mwa ki traka ti pe pran, Misie Tanbi la mem, napa traka la. Telefonn Misie Tanbi. Misie Tanbi dir, avoy li, mo get li enn kou. Avoy, mo chek mwa, li dir, sa li bien malad sa. Ali, mo pou swagn li, pa gagn traka. Dan de zour, zedi, vandredi, mo vini. Lindi korek, dan top, lindi. Touse, tou, ena medsinn, aret bwar medsinn, tousala. Arete mem, arete bwar medsinn, tousala. Mo dir, ekout, aster nou pou dir ou, sa Misie Tanbi, sa enn fami pou nou sa. Mo, lezot dimoun so maryaz, li pa, me se pa mo maryaz, li vini kot bann zanfan. Dernie maryaz, mo invite li, li vini, li manze tou kot mwa. Apre, se gras a li, zordi mo ariv travay bouse. Nou vezetarien. Nou vezetarien aster. Bon, se tou bann dimoun, pa per, vinn kot Misie Tanbi, gagn kouraz, vini, asize. Misie Tanbi pou fer zot travay, pou fer zot geri, pou geri zot. Mersi boukou tou bann dimoun. Vwala. Salam. Seki ena pou koze.